Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCITL, asina kontratu ho kompañia hamutuk 12 atu investe iha setór agrikultura. Serimónia asina kontratu ne'e hala'o iha edifísiu CCITL Tersa ne'e. Vise-Prezidente CCITL, Rui Castro hateten, ida-ne'e programa ne'ebé la'o besik tinan ida fulan haat liu. Agora iha relatóriu finál, sei aprezenta ba públiku iha fulan oin. Ida-ne'e programa ida-ne'e kelanjutan husi Demaprot. Ita-boot sira hatene Demaprot ami la'o besik tinan ida fulan haat liu. Agora iha ona relatóriu finál, ne'ebé sei aprezenta iha ba públiku iha fulan oin. Maibé iha Demaprot ne'e ami identifika problema barak, lubuk ida ne'ebé relasaun setór agrikultura, liuliu ba hare. Entaun, depois de identifika problema sira-ne'e, ida-ne'e kontinuasaun atu fó solusaun ba problema ne'ebé identifika kampu, ne'e mak hahú ho investimentu ba iha setór agrikultura, liuliu fokus ba komoditi hare, para oinsá bele ajuda hasa'e produsaun hare nasionál. Entaun, ida-ne'e servisu hamutuk ho MECAE. Ohin asina kontratu ho loloos ho kontu kompañia 18. Maibé sira ne'ebé prepara 12, ho hektare 18. Espera katak etapa segundu tuirmai, ohin ho munisípiu lima, munisípiu Maliana, munisípiu Same, munisípiu Baucau, munisípiu Viqueque, ho munisípiu Lospalos. Tuirmai sei hotu Oekusi iha fulan neen nia laran mós. Ne'ebé ohin ne'e la'ós ba Demaprot, maibé ba ona servisu hamutuk kontratu investimentu ho médiu, empreza ki'ikoan sira ne'ebé fokus ba iha investimentu iha área hare nian. Kompañia 12 mak hanesan SB Sangyo Unipessoal LDA, Adnil Loctas Unipessoal LDA, Zeus Unipessoal LDA, Irmãos Unidos LDA, Leodaci Unipessoal LDA, Crédito União Lanamona, Ledaci Unipessoal LDA, Foroki Farm Unipessoal LDA, no mós kompañia sira seluk tan. Joanina Belo, STL News.